Bismillahi rrahmani rrahim. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر." Mo hoori suumayee, o jokkintiniri ɗum hoorugol balɗe jeego e lewru juldaandu, ɗum wa'ay wa hoorugol hitaande nden fow. Karamokooɓe ɓen maaka, ko waɗi ɗum, ko ɓay moƴƴere wootere nde aaden on waɗi woo, Allaahu sowanay mo nde haa wonta moƴƴereeji 10. الحسنة بعشرة أمثالها. Mo hoori lewru suumayee ndun haa ndu timmi, o sowanaama ndu laawi 10, haray ɗum ɗon fotii e hoorugol lebbi 10. Ɓay non hitaande ko lebbi 12, haray ɗin lebbi 10 wi'aaɗi ɗon si ittaama e hitaande nden, ko lebbi ɗiɗi luttata. Lebbi ɗiɗi non, si tawii ɗi timmii ko balɗe 60. Si on tigi non hoorii ɗee balɗe jeego wi'aaɗe ɗoo ka juldaandu, ñallal kala lintiranaama mo balɗe 10, haray ɗum ɗon fotii e balɗe 60. Awa lebbi ɗiɗi luttunooɗi ɗin e hitaande nden timmii. Maa ɗum wi'en, hitaande nden, si ko balɗe 360, 360 jours. On tigi o hoorii lewru suumayee ndun balɗe 30, woni 300 jours, embere balɗe 300. On tuma o hoorii balɗe jeego, ɗum ɗon woni embere balɗe 60, 60 jours, haray balɗe 360 wi'aaɗe ɗen ka hitaande timmi. Hoorugol non ɗee balɗe jeego ka juldaandu, wonaa bee tun ɗe jokkondira, sabu non hadiise on sharpinaali ɗum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki tun, "ستا من شوال", jeego e lewru juldaandu. Awa jeegooje ɗen, no on tigi hooriri ɗe woo hino hawri. Foti o jokkindir ɗe ɗe fow, maa o taƴindir ɗe ɗe fow, hara ñallal hay e gootal jokkondiraali e ngala, maa o jokkindir ɗee ɗoo, o taƴindiri ɗee ɗaa. Si on tigi huulanii kadi tenenje ɗen e alhamisaaje ɗen e lewru juldaandu ndun o hoorii ɗe, haa o timminii balɗe jeego, haray o heɓii ko ɗaɓɓaa kon. Woɓɓe non hino lanndoo ɗoo, on tigi si himo ñawlinoo balɗe jeego e misal e lewru suumayee ndun, mbela himo waawi hawtindirde ka anniyee yoɓugol ɗen balɗe jeego ɗe o ñawlinoo ɗon, wondude e ɗee jeegooje naafiilooje wi'aaɗe ɗoo ka juldaandu? Jawaabu on ɗon ko o'owoye, anniyee majje ɗoo yiidaa. Kala e ɗee ɗoo woni yoɓiteteeɗe ɗen e naafiilooje ɗen, faandunde muuɗum hino serti. Ɗoo ko farilla faandaa, ɗaa ka naafiilo, ɗaa ko naafiilo. Anniyee farilla non e naafiilo e dewal gootal hawtondirtaa. Tawta ɗon ko wi'unoɗen kon ka fuɗɗoode, si ko hoorugol balɗe 36 woni ko faandaa, fii yo on tigi heɓu baraaji hooruɗo balɗe 360, woni hitaande nden fow, haray oo ɗoo si o ñawlinoke balɗe jeego ka suumayee, o yoɓitii ɗe ka juldaandu, o inni ko kanje e naafiilooje ɗen fow non, haray ko balɗe 30 tun o hoori. Ko baraaji hooruɗo balɗe 300 tun o winndantee. Ammaa baraaji balɗe 60 luttuɗe ɗen, ko si o hoorii balɗe jeego goo si o winndanee ɗi. Lanndal goo ara ɗoo, on tigi si himo ñawlinoo e lewru suumayee ndun balɗe, mbela si o hoorii jeegooje ɗen ɗoo ka juldaandu, o winndante baraaji ko wi'aa kon e hoorugol hitaande nden, hay si tawii o yoɓitaali taho ɗe o ñawlinoo ɗen ka suumayee? Hino sella ka on tigi adora hoorugol jeegooje ɗen ka juldaandu, adii o yoɓude ɗe o ñawlinoo ɗen ka suumayee. Tentinii non si o faala nettinde yoɓugol ngol, ɓay non hino daganii mo ka o nettina. Ko woni tun, o winndantaake baraaji hooruɗo hitaande nden fow, haa o timmina yoɓugol ɗen ɗe o ñawlinoo ɗon ka suumayee. Si wonaa ɗun, haray jolɗe ɗen ɗe o yoɓitaali ɗon taho hino ton. Si ko balɗe 36 woni ko faandaa, kanko non o ñawlike jeego e suumayee on, on tuma o hoorii jeegooje ɗen ka juldaandu, haray jolɗe ɗen jeegooje ɗe o ñawlii ɗon ka suumayee hino ton haa jooni. Ko nde o gaynoyi ɗe yoɓitude woo, jolɗe ɗen uddoo. No on tigi hittiniri woo, ko non tabitugol baraaji ɗin kadi yaawiranta mo. Hiɗen torii yo Allaahu newinan en hoorugol ɗee jeegooje wi'aaɗe ɗoo ka juldaandu, o tabintinana en moƴƴere ko fotaa e majje. Wallaahu ta'aalaa a'lam.